Математиксем, историксем, филологсемпе психологсем. Пӗр сӑмахпа вара педагогсем. Паян Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вунӑ факультетӗнче 6000 яхӑн студент вӗренет. Часах йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Абитуриентсене хапӑл кунта. Педагогика университетӗнче 42 специальноҫпа пӗлӳ илме май пур. Мӗн пур кафедрӑпа факультета тӗрлӗ наука степеньне илнӗ ӑсчахсем ертсе пыраҫҫӗ. Пурӗ аслӑ шкулта 62 наука докторӗ ӗҫлет. Лекцисем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма майсем туса памалла теҫҫӗ кунта. Аслӑ шкул ертӳҫисем студентсене форумсене, конференцисемпе слетсене тухса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Хастар, хаваслӑ, пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ. Ҫакӑ йӑлтах педагогика университечӗн студенчӗсем пирки. Лайӑх вӗренекенсене тата мероприятисене хастар хутшӑнакансене университет хавхалантарать, тинӗс хӗррине канма ярать. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттермелле-ши тесе пуҫ ватмаҫҫӗ студентсем. Университетра 50 кружокпа секци. Студент ҫулӗсем пирки, студент пурнӑҫӗ пирки калас пулсассӑн ҫав тери интереслӗ иртрӗ вӑхӑт. Мӗн-ма тесессӗн пӗрмаях тӗрлӗ мероприятисенче эпир хамӑр пултарулӑха кӑтартма пултартӑмӑр, пӗлӳ пухрӑмӑр, пӗлӳ шайне ҫулран ҫулах ӳстерме пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа та кӑҫал вӗренсе тухакансене те каласах килет, мӗн-ма тесессӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче эсир хӑвӑра килӗшекен професси илме пултаратӑр. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравра аслӑ шкул пурнӑҫӗ пирки паянхи студентсенчен хӑйсенчен ыйтса пӗлме пулать. Кунти мода театрӗ пирки вара пӗтӗм республика пӗлет. Вӑл ҫеҫ-и? Ҫамрӑксем ытти хуласене те кайса ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен ҫуркуннин гран-прине илме пултарнӑ вӗсем, фестивалӗн ылтӑн фондне кӗнӗ. Ҫак чыса ҫӗршыври 8 коллектив ҫеҫ тивӗҫнӗ. Хальхинче акӑ ҫунатсене сарса тумсен пуххипе паллаштараҫҫӗ вӗсем.